Selamat pagi. Apa kabar? Apa kalian sehat selalu? Ya, saya doakan. Oke, Jadi kita ingin menceritakan satu kejadian mistis yang terjadi pada kemarin. kemarin itu terjadi video yang sangat mengerikan, lagi menakutkan. Karena terdengar suara Kuntilanak cekikikan. hahaha. Kita panggilkan saja langsung narasumber Bang Alex. Kita minta klarifikasi tentang kejadian mistis Ya. kemarin yang Anda alami. Video. Ya. Tapi ini sebelumnya para penonton dulu udah pada nonton belum nih video Ini video terjadi di Snapgram, di Instagram, dan no editan, no. Oke, langsung saja. Astagfirullahaladzim, anak muda. Pegang apa itu? Itu dia videonya. Gimana? Anda mendengar suatu suara yang sangat kikik. Bisa saya ulang lagi? Oke. Perhatikan. Pegang apa itu? Itu terjadi di mana, Bang Ale? Nah itu kejadiannya ada pada saat saya pulang sekolah. Itu bertempat di ABS. Saya bersama 3 teman saya yang ingin main ke ABS tersebut. Tapi pada pukul 4 kurang 5 menit saya mengambil sebuah video teman saya Di aplikasi ya? aplikasi Instagram. Oh, Instagram. Mau tahu buka aja Aprilian Iya. 5 Ya, itu ada di bawah tuh. Itu masih kejadian masih agak siang ya, sore. masih berbau hangat. Saya yang sedang memvideo teman saya itu tanpa sadar setelah sudah ke video saya mendengar ada suara aneh. Banyak yang berspekulasi bahwa itu suara burung. Ada suara kunti. Coba anda pikir mana ada burung, suara burung itu yang seperti ini. Tidak ada. Tidak ada. Tapi pada saat pembuatan video itu abang nggak dengar suara apa-apa. Enggak dengar di video doang. Bahkan saya mendengar dari warga sekitar katanya bahwa di situ tidak ada anak kecil ya? Enggak ada. Oh, jadi benar kejadian itu real. Hanya saya dan 3 teman saya pelayan dari warung tersebut. Iya. Share aja kepada teman-teman. Ya, kita harus berhati-hati. Jangan gampang percaya ini soal kejadian yang sangat diperlukan ya. Kejadian seperti ini nggak penting sebenarnya. Jaga. Kita harus dekat sama Tuhan. Oke, terima kasih Bang Alex atas Oke, jangan lupa saksikan terus channel ini karena keren banget. Terima kasih teman-teman yang udah nonton video kita. Dan sekali lagi, kita bukan bermaksud untuk menakutin kalian. Tapi ini kejadian benar-benar terjadi tanpa ada Rekayasa belaka. Oke. Jadi, kalau kalian tidak suka dengan video ini, mohon jangan di dislike. Mohon komen saja. Jika kalian suka dengan video ini, silakan like. Oke, dan subscribe and share. Terima kasih.